quite sure that very shortly, if building is ready, within 6 months we can hand over a branch for the people of Ghumli. So with this, I once again convey my sincere thanks. Machine থেকে সরো। একটু সরো। এখান থেকে এই সাইডে তুলো। হয় না? এই দরজাটা খুলে দিতে হবে। Thank you, sir. এই একটা ইন্টারভিউ চালিয়ে। सर, ये सामने में आप। बड़ा अभी आएगा। आइए। But against protocol ना, एक कर रहे हैं ऑपरेशन, हम देख रहे हैं। না, pin code. Including আমি দেখেছি। नहीं, इनका फर्स्ट विड्रॉ हुआ है इस एटीएम से। Neno hambai ma janogo, tini Khumulwng hai jaga o chwng ATM oro tini rikha, chwng bobishoto oro chwng bank bo chwng oro rinai, hwnkhe chini oro Khumulwng ni je chini borok rok je tongnai rok, sudu chini borok joto wngkhani borok rok no ekta o poriseba mannai, belai no tongthokmani kok. Chini o State Bank wngkha norok jotono sai mano 208 bosor kwcham, o 218 bosor kwcham, o amtwi hai ekta bank, jotoni kotor bank o jaga tini chwng ri manana, amtwi hingkha khe chwng o bank sudu, o ATM sudu chwng simi ya, jotono nai tongnani daitto, oroni borok rok bo nai tongnani daitto, hingkhe jate kaham khe jate choli manthung, amoni bagwi no ang jotono no koyo, jotono poriseba manthung, aswk sai no ang wngkha, ani mung Poddo Debbarma, Deputy Manager, ang Regional Office, Agartala South ni. এখন এখানে বাজার আছে তো, আমাদের 200 দোকান আছে, তারা টাকা নেবে, আমাদের এমপ্লয়ি আছে এখানে 2000 উপরে, তারপরে বাইরে থেকে পাবলিক আছে, তো এটা তো 10,000 উপরে লোক বেনিফিট নিতে পারে এখান থেকে, টাকা তুলতে পারে, রেডিমেড ক্যাশ এখানে। খুব ভালো হয়েছে। Thank you. Khumulwngo Tripura Gramin Bank, Cooperative Bank ni ATM tongo. Kintu a bank rok praino borok bai bisi pressure o rang kwrwi wng tong tongo. Hwnkhe aboni bagwi chwng State Bank bai jogajog khaikha. Norok to Rashtriyo Bank ni moddhe jotoni kotor, nationalized bank ni moddhe. Hwnkhe norok tamo Khumulwng twi jagao ADC area no avoid khai tongo. Hwnkhe borok gosika chwng khuloknai. Chwng bai correspondent wngmani pore borok jaga phai nai phaikha, chwng borokno chini building rikha. Omo PWD assessment o omtwi building minimum 2000 per month bara. Hwnkhe Khumulwng ni jonosadharon, hwnkhe oro 72 battalion BS wngkha CRPF tongo. Bongni 300 jon jowan oro posting. Taisa school ni satro satri rok tongo. Borok ATM oro rang kwrwi hwnkhe Jirania thango. Auto bara khai onek poisa nango thangphai. Hwnkhe aboni bagwi chwng jonosarthe saka chwng matro nominal token money 1000 taka monthly bara nanai. Tobo norok ATM khulukdi oro. Hwnkhe borok agree wngkha, hwnkhe tini ATM, State Bank ni ATM oro tini khulukjak kha. Khulukjak thani, khulukha chini administrator GK Rao, hwnkhe bongni regional manager phaikha Deepak Chandra Das phaikha, bongni keen initiative, ar chwng joto sohojogita riwi oti druto oro ATM khuluk mankha, aboni bagwi SBI kortripokhono chwng bahut dhonyobad janogo. Hwnkhe oro bishesh khai 300 jowan tongo. Borok nogo rang honani ba bongni bazar tazar khainani, mess chaloknani 300 jonni prochur rang dorkar. Hwnkhe tabuk borok Jirania thangyai oro khuluk mankha. Oro rang khulukha hwnkhe manwi bo o gana Dukmali hadugon paijaknai. Tarphole ADC overall mane kaham wngkha ta. Hwnkhe ready, chini oro first floor multiplex, oro Khumulwng Press Club no kisa rijak kha, abo bade baki ongso borok ichha khai khe nai mano. Kintu PWD, Khumulwng ni chini PWD ni assessment mote rent wngna nangnai. Ekta jaga sa rikha, joto jaga to rimaya bwle. Chwng abo begar rokni bagwi khulukmani, hwnkhe begar rok oro phaiya. Baksa baksa dukan nai bo khulukya, 3 mas rok wng tongkha. Hwnkhe aboni sai bank transact khaithung SBI. Karon o Khumulwng birat potential area. Oro Holy Cross School tongo, o TTADC Polytechnic tongo, tarpore nini oro private nursing college tongo, tarpore government degree college tongo, tai kaisa government degree college PP model o wngnai, hwnkhe Holy Cross ni bo wngnai, borok jaga chwng already rikha, hwnkhe a borokni abasik rokni bo chahida, money transaction wngnai, hwnkhe oro hostel o tongnai rok bo tongnani subida ni bagwi Agartala ni laisio borok Jirania Rani Bazar o nok bara maya. Aro tongnani moto buya. Hwnkhe o chwng oro Sikla Bhavan hin 200 bed ni youth hostel khulok tongo. Aro satro rokno toninai kom puisa bai. Hwnkhe borok ATM o thanai, bank transaction wngnai, hwnkhe abtwi kheno mane develop wngnani prochur potential tongo. Hwnkhe oro SBI kortripokho no ang onurodh khaio, you catch the fish fast, catch the opportunity, otherwise you'll get lost. Okay, dhonnobad, thank you. Area में, आज खुमलुंग एरिया में एसबीआई ने एटीएम खोला है, ये बहुत ही अच्छी पहल है। ये पहले तो यहाँ की जो लोकल पब्लिक है, उसको एटीएम की फैसिलिटी मिलेगी, क्योंकि यहाँ पर कोई भी नेशनलाइज बैंक का एटीएम नहीं था। इसके अलावा 71 बटालियन सीआरपीएफ के लिए भी ये एक इम्पॉर्टेंट होगा, क्योंकि इसमें, इस एरिया के अंदर करीब हम 500 लोग डिप्लॉयड हैं, परंतु एटीएम की सुविधा उपलब्ध न होने के कारण यहाँ से अगर किसी को भी पैसा निकालना होता था या इस तरह का कोई भी बैंक से रिलेटेड काम होता था, पैसे से रिलेटेड, तो उसके लिए अगरतला जाना पड़ता था। तो खुमलुंग एरिया में एटीएम बनने से कम से कम 500 सीआरपीएफ के आदमियों को फ़ायदा होगा। Thank you.